Estamos en el centro del pueblito de Los Cardales, aquí. Estamos recorriendo porque el pueblo está de fiesta. Van a hacer aquí la fogata de San Juan, que está corrida porque San Juan es en junio, pero acá lo hacen en octubre porque es mejor el clima. Y para conmemorar San Juan siempre hacen un muñeco, el centro cultural acá, y hacen la quema, que lo vamos a ver. Bueno, ahí estamos haciendo unas tomas del centrito. Esta es la plaza. Allá está el centro cultural, hay juegos para chicos. Bueno, acá tenemos el histórico bar Di Iorio. Y allá tenemos un centro comercial con Trevi, que es uno que más gente más viene acá a tomar algo, a comer algo en la confitería, y el restaurante se llama Trevi. Y ahí está Di Iorio, que festeja los 100 años. Opa, que emociones abajo. Opa. Yo con el micro. No puedo tener tanto. Bueno, aquí estamos junto a la estatua que se va a quemar este año, el muñeco. Saca un muñeco que es una figura griega, un dios griego seguramente. Ahora vamos a acercarnos a ver exactamente qué personaje de la antigüedad mítico se va a quemar este año. Dale lento, métele violento. Te puse reggaetón pa' que me baje ese cuerpo. Métele hasta abajo, está duro ese movimiento. El único testigo que tenemos aquí es el viento. Y dale, métele cintura, mátame con tu hermosura. Mira cómo me frontea. Me guste. Desde la isla de Encanto. Lanzai, Pedro Capó. Caminando del patio de comidas, a los puestos de comida de distintos lugares, y miren a qué lugar estamos llegando. A ver ahí si estamos. Tenemos de Arabia, barrio chino, Rusia, bueno, Tucumán es la República. Y acá ¿qué tenemos? Acá tenemos la República Oriental del Uruguay. Acá tenemos el stand de Italia. Ahora vamos a ir a ver si encontramos el de España y el de Brasil, que tienen que estar por aquí. Está bueno el de Italia, ¿eh? Acá tenemos España. Y acá estamos llegando al stand del Brasil. completo.
llegamos al stand de Paraguay. Están todas las naciones acá y las provincias del interior de la República Argentina. Vamos a ver si acá hay sopa paraguaya o qué hay. A ver qué hay en el stand de Paraguay. Hay chipas, hay sopa paraguaya y hay distintas ensaladas. Ahí está la banderita Paraguay. Llegamos al stand de Venezuela, Alemania y países árabes. Vamos a mostrarlos. Para el otro lado, ahí tenemos el shawarma tenemos un árabe ahí, vestido. Vamos a sacarle una foto. Ahí tenemos Alemania. Y acá tenemos Venezuela. Tenemos nuestros amigos de Venezuela acá.